Poisson à Paris, sans un instant de trop, moi je n'ai qu'une seule journée pour atteindre au triple galop la porte au faubourg poissonnier. Sur mon chariot j'ai 20 gâteaux de pigeons frais de la marée, par le devant 5 chevaux, les plus beaux des grands boulonnais. Monté en groupe pour mieux conduire, je sais pousser, je sais freiner, je sais les pentes où l'on chavire, j'y vais la nuit les yeux fermés. On a gagné le nom de Chasse-Marée. Je suis fils de charretier, et tant de fois j'ai vu mon père faire ses chariots, ses grands paniers tendus pour fendre l'air. Que l'idée m'est venue d'en devenir le maître. Fils de charretier, chasse-marée, c'est ainsi que Dieu m'a fait naître. J'ai débuté enfant par les chemins pierreux, petit mouilleur de frein, je n'étais pas peureux. C'est des chaos ou des carrosses frais, des tonneaux, tant il y a des ruées, des ornières, ou des charrues casseraient leurs ferrets. On a gardé donc le chasse-marée de Picardie. On a gardé donc, on attend à Paris. À 14 ans, j'ai pris la selle, seigneur de ma folle équipée, aux grandes larmes des pucelles qui me voyaient déjà tomber. Car les chemins en ont tué bien des gaillards de mon pays, morts sous la roue sur le pavé, au péché de s'être endormi. Des yeux des gueuses, je n'ai que faire, au relais où je prends chevaux, car mon ami c'est la crinière qui vient me caresser le dos. Et j'ai sur moi l'odeur des vents, parfum des fées filles des bois, que j'aperçois de temps en temps flottant sur l'ombre qui nous noie. Oh là, carrez-vous donc le chasse-marie du Picardie. En ce temps-là, la Picardie allait du Tréport en Calaisie, et des hommes, au prix de leur vie, menaient le poisson à Paris. Sortis de la Manche, à minuit, grillade à Montmartre, à midi, mais quel grand mage ont fait ceci, les chasse-marées de Picardie. Et sous les cris et les bravos, un hennissement m'a rappelé, j'allais glisser sous le tombereau, mon cheval m'avait réveillé. Oh là, garde-toi donc, chasse-marée de Picardie, oh là, garde-toi donc, et tant pis. Ajoute un vers à nos mémoires pour dire que les chevaux, en fait, bien plus que nous, ont fait l'histoire.